Ayat Taubah 111. Innallaha isytara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Tuhan ka neubloe nibak ureueng mukmin bak geutanyoe nyawa geuh, hareuta geuh, deungon janji bi anna lahumul jannah, akan neubri syeuruga. Innahu laqaulun faslun wa ma huwa bil hazl. Peue nyang meuteumé Tuhan nyan, nyoe na peue dari Nabi nyang peunutoe lagèe na. Wa ma huwa bil hazl, kon dari main-main. Alam tara ilal ladzina yaz'amuna annahum amanu, peue hana takalon ureueng-ureueng nyang idawa ipeugah jih meuiman, bima unzila ilaika, deungon peue nyang ka neupeutrön keu gata lé Allah, wa ma unzila min qablika, nibak peue nyang ka neupeutrön leubeh awai, yuriduna an yatahakamu ila taghut. Tetapi ureueng nyang peugah nyan jih leubeh galak jak mita, jak peudong huköm ureueng zalim. Jak seutôt Jawa, jak seutôt Soeharto, Murdani dan bandé-bandé nyang laén. Hai seutôt nyoe, yuriduna an yatahakamu ila taghut, jak beutôi jih jak peudong huköm, jak lakèe huköm, jak lakèe peununtut keudéh bak taghut, bak Yo, zalim. Pi peugah droe Islam. Qad uridu an yakfuru bihi wa yuridu syaitan an yudhillahum dhalalan ba'ida. Nyoe, nyoe ureueng lagèe nyoe hana bicara. Nyoe ureueng lagèe nyoe ureueng munafék. Nyoe ka lheueh tuléh nyang pat doa peutamat Quran nyang geususun uleh Imum Ibnu Taimiyah. Nyoe jroh that. Ci kheun ngon lôn nyoe. Allahumma irhamni bil Qur'anil azim. Ya Tuhanku, neusayang keu ulôn deungon Quran nyang raya lagèe na. Waj'alhu li, dan neupeugöt Quran nyan keu ulôn Tuhan, imaman wa nuran, jeuet keu imum ulôn, dan jeuet keu panyöt ulôn. Allahumma, ya Tuhanku, zakirni minhu, neupeuingat ulôn sabe, ma nasitu, peue nyang ulôn tuan tuwoe nibak Quran. Wa allimni, dan neupeurunoe keu ulôn, minhu, nibak Quran, ma jahiltu, peue nyang hana ulôn tuan teupeue. Allahumma, ya Tuhanku, ij'alna mimman yuhillu halala. Ya Tuhanku, peugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang peuhaleue peue nyang neupeuhaleue lé Allah lam Quran. Wa yuharrimu harama, dan peuhareuem peue nyang ka neupeuhareuem lam Quran. Wa ya'malu, dan beukamoe peubuet, bimuhkamihi, deungon bandum huköm-huköm dalam Quran. Wa yu'minu bimutasyabihi, dan kamoe peucaya, iman deungon nyang hana that trang. Jadi, nyang trang tapeubuet, nyang syubhat, tameuiman cit. Wa yatluhu, tilawati. Haqqa tilawati. Geubri keu kamoe ulôn. Geubri ulôn. Beuleumbeuet Quran nyan. Beuleumbeuet Quran nyan. Deungon beuet nyang beutôi-beutôi. Deungon beuet nyang beutôi-beutôi. Hana musabaqah, hana nyang malu-malu, hana lôn tu. Hana galak dia beuet, dia bukan. Tapi udah beutôi. Nyan hana yue. Allahumma ja'alna. Allahumma ja'alna. Nyang pun buat kamoe nyoe. Mimman yuqimu. Mimman yuqimu. Hududah. Hududah. Peugöt kamoe nyoe. Peugöt kamoe nyoe. Nibak ureueng-ureueng. Nibak ureueng-ureueng. Nyang peudong. Nyang peudong. Huköm, huköm Quran. Huköm Quran. Wala taj'alna. Wala taj'alna. Bèk peugöt kamoe. Bèk peugöt kamoe. Mimman yuqimu. Mimman yuqimu. Nibak ureueng nyang peudong. Nibak ureueng nyang peudong. Hurufan. Hurufan. Ureueng nyang peudong harap. Agak-agak mantong. Tuléh-tuléh ka. Wala taj'alna mimman yuqimu hurufa. Bèk neupeugöt kamoe nibak ureueng-ureueng nyang jak peudong tulésan. Neupeugöt kamoe ureueng nyang peudong huköm. Nyoe leumah mat peudong huköm? Bukan nyang meunoe teuga. Leumah peudong huköm. Wala taj'alna mimman yuqimu hurufa. Bèk neupeugöt kamoe nibak ureueng nyang jak peudong harap. Wa yudhi'u hududah. Peudong harap nyang peugadôh huköm. Allahumma ja'alna. Allahumma ja'alna. Peugöt kamoe. Manittaba'al Qur'an. Manittaba'al Qur'an. Nibak ureueng nyang seutôt Quran. Nibak ureueng nyang seutôt Quran. Faqadahu. Faqadahu. Dan ureueng nyang dipimpin lé Quran. Dan ureueng nyang dipimpin lé Quran. Ila ridwanika. Ila ridwanika. Kepada ridha Droeneuh. Kepada ridha Droeneuh. Wal jannah. Wal jannah. Dan nyang ba kamoe keudeh dalam syurga. Dan nyang ba kamoe keudeh dalam syurga. Nampak tak? Doa, kira doa tapi pelajaran dulu. Nyoe meuti kuat. Nyoe nyang meuti dapat, payah daya meurunoe. Pane na tapa nyang mana daya meurunoe. Nyoe peukara maté syahid. Kalau ingat-ingat, kalau kamoe 10 goe ulang-ulang. Ya? Ya. Peureulèe nyan, apakah dapat nanggroe tanyoe? Ka lheueh peue ureueng ka lagèe nyan. Ya? Ya. Jadi watèe tawoe, kita tu'oh hadap masalah nyan. Kita nyang jeuet gob peungeuet lé, jeuet gob peubangai lé, jeuet peugah ureueng peue, deungoe ureueng peue. Nyoe tajak keunoe jak meurunoe. Dan keu geutanyoe ureueng Aceh Merdeka, nyoe saboh teuk lom. Aceh Merdeka, nyoe kon peukara ikan tajak prang Jawa nyoe kareuna jak cok minyeuk, jak cok gas. Kon nyan mantong. Leubeh peunteng lom kareuna jak peureuloh agama. Jak peureuloh budaya, jak peureuloh cara udép geutanyoe. Hana jeuet peucre masalah Aceh Merdeka ngon agama. Nampak? Geutanyoe bansa Aceh, bansa Islam beutôi-beutôi. That kiban kai peungeuet, that kiban kai peubangai, that kiban kai peusombong. Tapi bansa geutanyoe mantong dalam até ubeuet bansa Islam beutôi-beutôi. Nyoe ka abéh sengok, ka abéh somok, ya, keuwajéban droe teuh, saré keudroe teuh, payah tapeubeutôi. Hana ureueng luwa nyang jeuet jak peubeutôi teuh. Nyang jeuet peubeutôi tanyoe, geutanyoe ureueng nyang jeuet imarit ngon basa Aceh. Ureueng nyang ipeumulia bansa Aceh, nyang ipeuyum bansa Aceh, nyang isayang keu bansa Aceh. Oh, bansa Aceh nyang ka jeuet keu lhok. Baca beutôi sayang jih, tapi han jeuet, payah tahuköm jih. Nyang meuhana tahuköm jih ka keu rusak bansaboh bansa. Hai ka nyoe, dua golom tahuköm, payah taseutôt langkah-langkah nyang peutimang lé Tuhan lam Quran. Peue tapeugah? "Qum fa anzir." Beudôh, ya bri peulajaran. Ya? Nyan beutôi lagi. Watée Nabi neugisa i Madinah, neujak cok Makkah, ureuëng-ureuëng nyang barokon musoh Islam hana neuyue tamong Islam, ya. Peue cit neukheun mantong, "Wa antumut tulaqa." Droe jeuet ka peucah lé. Nyan jak taplueng lé mandum. Artinya bék poh. Kon kareuna ureuëng nyan ka jitamong Islam. Hana tajak paksa ureuëng nyang ka jitamong Islam. Nabi hana neupaksa. Sabab bukan aku. Nyoe hana meuhubong ngon buet nyoe ureuëng nyoe. Pakon? Nabi neumarit nyan watée ka lheueh meunan. Watée nyan mantong jiôh lagée nyan, lagée nyan. Jadi keupeue raya peugah haba, ya. Nampak? Nyan teori, teori, ben teori, ben teori nyang na meuho lé nyan. Ha? Dia ka meunan, meunyoe ka meunan. Jih lagée nyan ka meunan. Nyan ka meunan, hana lé saudara dekat. Ya? Tapi nyoe ka haba uroe nyoe nyan. Haba nyan watée dia ka meunan. Nyan jiôh mantong dah. Ada Nabi meunan cit. Nyan lheueh neumuprang dalam 60 boh mideuen prang. Ka lheueh luka Nabi, lheueh rôh darah. Soe na rôh darah engkau nyoe? Hai na nyang ka lheueh latihan. Tak imbang ya? Tenggelam. Ha, meunyoe dia ka meunan tinggai, jeuet tapeumai. Ya? Tapi karena dia kalau menang, ya, kalau tidak bukan. Ya, peugah droe lé beuteuga buat menang. Ha? Oh, dan nyan hana meuhubong ngon maté syahid. Soe nyang syahid? Soe nyang syahid? Ya? Seumiké nyang lagée somok dalam peukara nyoe maté-maté. Jadi, ide di Aceh, peue nyang ka keujadian, lôn gisa lom. Peue nyang uroe nyoe teujadi di Aceh nyoe saboh peungalaman nyang phek lagée nyoe. Dan nyan hana cuntoh masa nyang ka likot. Hantom dalam seujarah nyoe, ureuëng Aceh nyang dumna meureuron jak tamong, jak seutôt musoh. Nyoe kareuna peungaroh psychological warfare, prang urat saraf nyang jipeugah di Jawa. Peungaroh peundidikan nyang ka salah nyang ka jibi lé Jawa. Ureuëng nyoe ka jipeusikula lé Jawa ka dua boh keuturonan, meunyoe takheun gohlom lhée boh. Dan hana soe bantah tanyoe beureukan deungon trang-trang rot gohlom geutanyoe beudôh Aceh merdeka. Ka nyan? Oleh kadang-kadang ban lôn jak bantah, Pih buat nyoe, kon dicari hidup atau mati. Ka nyan? Soe nyang bantah jih, na jiteupeue, nyang peukon Pancasila phon that di Indonesia nyan lôn, kon Mak Cumi, kon Muhammad Nasir, kon Anam Tot. Baca lam buku Demokrasi untuk Indonesia. Ditulis thon 58. Mantong Soekarno udeb. Ya baca. Hana tu'oh nyoe saboh buku, saboh kitab nyang peukon Pancasila lagée lôn peukon Pancasila. Nyan teuma jaweueb lé Jawa. Teuma jaweueb lé Soekarno watée nyan mantong teuh. Payah ya baca nyan. Thon 58. Nyan lôn peukon Pancasila ngon enam elemen. Elemen Islam, elemen Ileumèe politik, ileumèe sosiologi, ileumèe dumpeue. Hana jeuet sidroe ureueng mantong. Lheueh nyan barô Muhammad Nasir na geuteupeue ka. Di gampông uroe nyoe nyan hana dum na leungkap bantahan ateueh Pancasila lagèe nyang lôn tuléh lam buku Demokrasi di Indonesia nyang ka lheueh teubit thôn 50. Na baca. Oleh peukara negara Islam. Nyang hana buku lam bahasa Melayu, peukara negara Islam lagèe buku nyang lôn tuléh Dasar-Dasar Negara Islam, ka teubit thôn 47. Watèe lôn umu 17 thôn. Na baca? Lam bahasa Melayu. Ya, baca. Mesti na baca. Di Malaya orang. Di Amerika na, ya, di Dasar-Dasar Negara Islam. Ha. Jadi, ka lhèe boh keuturonan, dua boh keuturonan lom peunoh, saboh keuturonan teuk ka hana meuho saho, nyang beutôi limong. Ka ijak peunoh pendidikan hana beutôi, ya. Dah tanya hana soe bantah baroe, dan soe nyang bantah, ipoh maté. Nyoe lôn hana ipoh maté, karena udép maté dia kon lam jaroe jih. Ya. Geutanyoe hana maté meunyoe gohlom teukeudi lé Tuhan. Ya. Jawa geutanyoe kon bak sipa-i Jawa nyang peuteuntèe, tapi Allah. Dan lôn hana lôn teumakot. Lôn ka keumah untuk lôn maté saja nyan lôn. Dan lôn keuneuk maté keu, nyoe keuneuk lôn, keuneuk maté keu buet nyang beutôi. Bak tapeuseulamat pusaka, cita-cita, amai nyang ka geupeugah lé Nabi. Meunyoe Aceh ka maté, artinya Aceh Islam, Aceh lagèe lam seujarah. Meunyoe hana, leubeh göt bèk taudép. Peue taudép? Teubiet lami. Malèe tajak ateueh dunia. Lagèe Australia. Nampak taudép lagèe nyan göt hana kucai. Muphom? Dan ureueng geutanyoe Aceh na keusanggupan. Teuka teuka lam pikiran Gus Mat, di mati muda. Cuma ureueng geutanyoe lagèe nyoe, lagèe Dokto Zubiet, umu 29 thôn nyan Aceh. Nyang baru tahu dah. Ureueng Aceh, keuturonan nyoe, keuturonan lôn. Baca mantong buku. Lagèe Teungku Haji Ilyas Leubeh, Teungku Ibrahim Abdullah. Ramé, kan? Nyang ngon lôn mari nyang peudong Aceh nyoe buka, tanpa bisa. Peue makna nyang leumah waktu nyan ureueng Aceh nyang ka anu beutôi. Oh, na nyang teumé-teumé na nyang jak lôb lam keuchik Jawa. Nyan kon umum nyan, terkecuali. Nyang umum, nyang peudong, nyang peuitam putéh Aceh mantong bansa Aceh nyang beuo, nyang kri maté, kri udép. Itu odong deungon bangga dalam dunia nyoe lam kawan mata-mata laén. Nyang meunan taudép. Meunyoe hana taudép, meunyoe ka nyan leubeh göt hana taudép. Geutanyoe hanjeuet jak peuduek tapak Jawa atawa Belanda atawa barangkasoe lam. Nyoe Aceh merdeka. Jawa, Soeharto, Murni hana ituri ureueng Aceh. Ureueng Aceh nyang jih turi ureueng nyang ka habéh jeuet keu lheueh jih nyang turi. Nyang hana hubungan ngon Aceh. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh nyang ka lheueh meurumpok ngon pribadi-pribadi Aceh lam seujarah. Ka tateupeue pakriban geuseumiké indatu nyoe. Pakriban geuhadap bansa luwa teuka. Dan pakriban geupeumulia sari keudroe-droe lé. Nyoe keuh peundidikan Aceh. Lôn keuneuk tanyong sigoe teuk. Nyoe peukara syahid. Ka trang nyoe? Na leubeh trang bak barokon? Ha? Atawa mungken thok mok? Abu Sarah, na teumanyong? Teumanyong, hana. Nyang na, nyang hana, hana glah. Nyang peue na nyang hana glah, bèk cit mantong. Tanyong. Nyoe lah na Abu Sarah nyang meudebat, na nyang peukara kuakèk peunikah ureueng. Dan ka, dan hana lôn deungoe lé, hana lôn teupeue pula. Ka nyan? Jadi meusti beuhe, ya, nyan beuhe. Tanyong. Jadi, peukara-peukara nyang pokok-pokok, hana jeuet tapeusambông ngon peukara-peukara nyang tinggi. Dan bak teumiké sabe hana jeuet han tulu-tulu, tupat-tupat. Nyoe uroe nyoe, ka tateupeue hidayah Aceh. Boleh jawab, ijih akan dicuba peue le ureueng Aceh nyang thok mok. Ureueng Aceh beujeuet peue lom nyoe. Nyan artinya, mangat jipeukong droe ureueng Aceh kiban. Nyan jak meudong keudroe, jak jajah ureueng Aceh, hana pembantu-pembantu ureueng Aceh, hana lheueh nyan tunyok jalan, tunyok ureueng Aceh, nyan tunyok toh ureueng Aceh. Toh ureueng nyang ka woe di luwa nanggroe. Macam-macam nyoe han keumai ju. Meulang gampông hana ijak meuhana soe peutunyok jalan, ya? Makin ramé ureueng nyang teurimong, makin gèt. Nah, peue nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe? Hantom na Aceh, hantom na dumnoe le ureueng Aceh jak dong rot musoh. Pakon jak dong rot musoh? Sebab ureueng nyan han ék jipike lé bahwa Jawa nyan musoh. Ya? Berarti Jawa nyan bapak. Ya? Keusadaran politik ureueng Aceh ka gadôh. Nyang geutanyoe hana tapeugah beutôi. Tapeugah nyang beuna. Nyang hak. Buet geutanyoe macam mana, kon buet politik mantong. Lam Islam hana jeuet keucre politik ngon agama. Dan di Aceh, kebudayaan nyoe Aceh, nyoe bida deungon mazhab-mazhab laén. Batat nanggroe-nanggroe Islam laén. Itu ahli sejarah Perancis pih tuléh. Pih istilah bahasa Perancis, les Chinois sont musulmans jusqu'à la moelle. Ureueng Aceh nyan jih ka jeuet keu bansa Islam trok an, trok an lam tuleueng som-som. Nah, beutôi. Oh, ka, weh, awak nyang ka jeuet keu Islam, oke lah. Nyoe, nyan ka laén. Ya? Nyoe kon keunyataan nyoe. Ureueng nyang ka seutôt Jawa nyan. Artinya, uléh Jawa lam dua keuturonan keumah jiubah ureueng Aceh. Keumah jiubah, sikit ureueng Aceh nyang ka lagèe nyan meukeue Islam, keumah jipeuleungoe. Sehingga dak mungken geutanyoe Aceh merdeka beudak, kadang jih keumah jigulong, keumah jiguleng. Tapi han keumah nyan, sabab geutanyoe ka beudôh.